Biz kishkina vaqtda ikkinchi turdagi yo'l bor. Uylarda men o qanday zo'rlab o'tganini xatirlayman. Avvallarında. Әмінен болашақтан ең істеп olan яңа бүлігі нендейді сіздіңше? Керімше біз өскенде байлықлар, әйбірлер, екшіктірде, кибіттерде әйбірлер көпке әзірі ебетейінде біз күтіп оладырайдыңда яңа yollar мектептен, әхәм, андан соң әр қызмет орнына әтейін әдебелі тұрған бүлігін күтіп оладырайық. Ең тәмлісі шында мандарин оладырайын. Мен көңілде әлі де шектір яңа yol деген сөз мандарин білен. Көп кіші, біздің яшта көп кіші солай дейді. Яңа yoldan мандарин іскелерді. Çünkü біздің кибітлерде мандаринлар yok ya. Қазір сіз тоймай шақшай аласыз. Біз кішкені ағытта, бізге шағыттай, бізге яңа yolға бір гена тапқырлай кәдір. Әмінен яңа бәрімін сіз қазір мен ешкер айтып өткересіз. Бәлкі сіздің үйде осы традицияларыңыз бардыр. Яңа yol өткен ол ғайле бәрімін. Шоңа көре біздің көбірек тыршабыз ғайледе. Өткерге бұна бүтініміз жылы, бағалар білән, мотор етіп өзіміздің ғайледе өткерге тыршабыз. Әлбәтте, енді туғанлар келе, әйткерім шамна ғайле бәрім ұлғаш. Qonaqlar kile, o konu bittiğin var birbirini kutluyorsun. Benim işim kubra gayla verilme. Hem elbette indi hizmette özümüzün hizmetteşlerimizni, kolektiflerini kutlarga tırışarız. Yaman yıllar indi çekkene mesela yaş alğa barığa qaramasdan var indi olsa mucize kötəbiz. Elbette kilesi yıl bu yılda qaranda olmuşlara bunlar kılık diyorlar. Sonra motor fikirler ve motor eti ötkərəbiz indi. Әмінен yoqlaşıp bir işi yaman janlıqlar bolalarga, yaşasızlarga en gereklilikler ediniz. Elbette indi mesele bitesi kile. Anvar buna en birinci şaratta sizin işiniz tırışıp oku. Buna tırışıp okuyan kişide her kim kileşekte, tırışıp okuyan her kim kileşekte zor kişi olacak. Benim aşım kovuldan sana. Çünkü bu müzikinde siz bir zor mümkünçilikler vaktinde yaşayacaksınız. Bana sizin için bütün ışıklar açacak. Hem elbette sizin o'zingizdan gina tura kileşekte sizin kim bo'lasiz. Bu müzikinde yaxshi etib tırışıp okusanız, sport bilan shug'ullansangiz, motor tarbiya olsangiz, ertaganingizni maktabni shodlantirib olga borsangiz, bu sizning kelajaginiz yo'qdi degan so'z. Ham siz albatta bizning uchun yo'qdi, kelajak yo'qdi olmoq bo'lgan tegish. Shu o'tirib har bir kishiga aytaylik, tozalik, sog'liq, zo'r umishlar bir narsadan uribmish olga borga kerak. Sen sog'liq, g'ayla baxti bo'lsin, senga baxti bo'lsin. Tavır qabatlab aytaman, ertaganingizni suyundirib, maktablaringizni suyundirib, butun jamiyatni suyundirib, motor etib o'qig'iz, ishlaysiz, sport bilan shug'ullanasiz, olga borasiz. Bu ishlar sizga. Güzel rahmat.